Phuloni ahithi along nokjir car wash center kangpupon. Phuloni ahithi along Sukursing Rongphar amethang akhei adat pen car wash center kimi kangpupon. Bangso kangpupon along aluhi aman pen nangchetongdun Phuloni MAC mate EM Kangbura Killing achor Sangpi Basapi Teronpi arideng pensi ingpu piponlo. Bangso akulat kimi kangpupon along Phuloni Ward Commissioner Dilai Ingti lapen Phuloni Higher Secondary School SMC a President Elvin Teron pen danglok penang an social workers atum nangchetongdun. Lapen labangso akulat kangpuponji apor mate time lake adap porphai 6 pen arni kangsam porphai 5 an pusi kulat ahemphu pen nangpachinidun. Phuloni pen Siva Bey report, TK News. Sunmi ma? Sunmi lo. Sunmi along ke lake dong kam. Pina pen bang ya ke ladak aning hang bang li gari nangchecham dei. Pina politiko non marlo. Pini, pini pen, pini. Car wash center. Pini kecheng ipo. Tata ipo sila. Tu ngong bom la. Nama tang ke dress. Tu Diphu pen vanglo pulote RSS. Phuloni bojar. Nagaon pen jongsi vanglo pulote RSS. Opposite ke la PHE. Opposite. Ya, PHE opposite. Lason ke i daim pate ingke Bisoi Teron arong lo, ingke Torna Bey arong lo. Kecham abang ke rat ador la. Ke Noka, Langhin, dong na, so ting lo dong to. Full polish pulote 250, per bike pulote 50. Bangso akulat ke nangli methang jongjung dong cheparjap ma? Kalang lo, laso akulat abang ke methang jongjung si. Bor pen chengdun lang. Ko-an apor pensi laso akulat ke duli mate ko-an apor pensi bon lo? Laso akulat adap aphrang 6 AM pen puji, lapen kebon abang ke 5 baji ah. Ajo along abang pusitame longlok tahai ma mentuni pen? Mentuni pen emergency jongsi do cham pulote la contact number di lo, nangkhobor lo pulote vang longji. Ta hem ta te bong lihat na. Akulat amen ke samne de? Akulat amen ke Nokjir Car Wash Center. Phuloni ahithi along ke di? Phuloni ahithi along lo. Gari kecham pen theklong kopi service si longpon thulo? Laso akulat along longponji polish doji, dashboard doji, then servicing tang, konti servicing tang isen, na fourth do, GSP abang lo. Lapen ke, ma, foam ke apta sab machine pen saidelo, mane shampoo ta in pen jutang nela machine pen sab jut ya sab. Foam machine ta dolo. Lapen ke non me kedin pen, non pring pring ko hela, non pinana tang ke la. Ibom lo, non isi ole non derma. Derma pen te hydraulic ko thaji. Hydraulic te longponji. Lang quality ke first Dongkor, Dongkor ta la boring, Dongkor abang lo. 125 feet car si abang. Lapen ke dak abang ke Bisleri filter lang, filter do. Itum mo patlang kon ikuna. Filter lang pensi gari ta wash ko. Filter lang pensi gari apo. Gari er paheng pahang ke longle nangji ke. Gari mane kisuman gari kadok sudah. Dami dami gari kita lang ini. Pasi kecham pen iron do pote mane complain lang kita. Masih neli filter extra di ko. Lang ke non lom ke accident mati ke. So, la filter lang di dok lo. La filter lang si launch ko. Filter lang pensi gari ta mane servicing long ko.